Dagitoy itin na naramidan idi na po nga Hesus Kristo gapo itin na panagsagaba. Ngayon na imbagbaga idi inkas kasaba inyad adal kadagitoy akay papanan tilinaon iti Biblia. Takinuha na amabasa iti Lucas 4 iti 21. Ket idi nang rugi anag kuna kadakwada itang aldaw na idanon kadagiti laplapayag yo daytoy asurat kas kinunana. So kadagiti kapsat na idanon digitoy laeng iti inna ibagbaga idi kas iti pangarig nga agturong iti Apo. Kadagiti pamaneknek adda kadagitoy amabasa iti linaon digiti lukot iti pagbasaan. Amabasa iti Juan 20 iti 31. Ngem dagitoy addaan anay surat tapno patsinyo ani Hesus isu iti Kristo iti anak iti Dios ken tapno gapo iti pamatiyo magunudan kayo iti biag nga agnanayon. So di kita kakabsat ti pamaneknek ngayon na ibagbaga. So kadagiti kapsat iti dalanin tayo kadagiti panpanunot tayo ngagturong kenkuana. Kadagitoy napapateg ngayon na ibagbaga iti nasayaat a panagpamati gapu iti umiso ken kadagiti napili ngayon tayo ornosen iti kay papanan na. Iti mabasa iti Aramid 24 iti 20. Uno ibagada kuma dagitoy metlaeng at tao no anya iti dakes nga inaramid nasarakan da kanyak kinunana idi adaak iti sangwanan nyo iti konsiho. Di kita kakabsat tin na ibagbaga idi nya po nga Hesus Kristo. Kayso na awan iti basol na haan nga nagisawang iti dakes. So di kita kakabsatin tayo suruten ngayon na ibagbaga. Nuda tayo kakabsat na pudno tayo ngagpamati. So di kita kakabsat kantay kuma ngagsao iti dakes ngayon na ibagbaga. Iti babasa iti una Pedro 2 iti 22. Iso saan nagaramid iti basol ket awan iti nasarakan nga lilaw iti ngiwat na. So dayta kakabsat ti pamaneknek ngayon na ibagbaga digitoy nakailanadan kadagiti sursurat. Tayo suna nga rod iti dalan na po nga Hesus Kristo ngayon tayo suruten. No napudno tayo kakabsat magpamati dagita tin tayo suruten. Takas kadagiti daduma mapanda makigimong wenno mapanda makimisa nga kas kungkunada inton simangpetda agsauda iti dakes dihan na mo nga makapudno iti Dios ngayon na ibagbaga. So kadagiti kakabsat agparbeng tayo arami din tayo iti nasayaat nga kababalin ngayon tayo panagaramid kinasayaat. So nga digiti kakabsat ngayab abot ko gapo iti Facebook tali kitoy so iti pakaadalan pakatinggaran pakababalawan digitoy akay papanan na. Ket agyamanak digitoy ngayon nakipapaabot gapo iti Facebook ken gapo iti YouTube. Ket agyamanak iti Dios Ama nakabalin iti so amin. Amen.